Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. sınıf matematik dersi Doğal Sayılarla Problemler-2 testinin 8. sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyledir. Ardışık iki çift sayının toplamı 246'dır. Küçük çift sayı kaçtır? A ve B ardışık çift sayıdır. Yani aralarında iki fark vardır. 246 eksi 2 eşittir 244. 244 bölü 2 eşittir 122. Küçük çift sayı 122'dir. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkındaki 122 sayısıdır. Derslerinizde başarılar dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.